Jawohl, Freunde, bin zruck bei Resident Evil 7. Und ich befind mich im Wohnwagen. Und da moin ich, is ziemlich sicher, oder? Zumindest glaub ich das. Ja, pass auf, was sagt denn mein Inventar? Ja gut. Mal wieder überlastet, gell? Wie immer halt. Was tun mer da weg? Der Krähenschlüssel. Wirf en auf die Seite. Der Skorpion, weg damit. Ich brauch en Platz. Und das könnt ich eigentlich noch kombinieren, oder? Pass auf. Eine Heilung. Krieg das. Ja gut. Vier Plätze haben wir frei. Das sollte normalerweise gelangen fürs Erste. Ja, das ist die Frage, wo muss ich hin? Ich kenn mich nimmer aus. Wer? Jemand da? Und da geht's ja scheinbar rein, gell? Aber erstmal brauch ich den Key. Und den hab ich nicht. Scheiße. Dafür hab ich eine Laterne, gell? Und zwar die von Margaret. Die muss ich irgendwo einhängen. Da drin? Nee, oder? Ich glaub, das war hinten. Hinten in der anderen Bruchbude. Aus der Bahn, ich komme. Im Eiltempo. Ich weiß ja nicht, muss ich da noch irgendwas befürchten? Normal nicht, oder? Halt erschossen. Und das müsste normalerweise da vorn gewesen sein. Warte mal. War da unten irgendwas? Da unten im Kriechkeller. Mir ist nämlich beim Rennen aufgefallen, dass ich einiges vergessen hab. Liegt das? Tabletten. Ja, ihr da schön. Ja, Wackelkopf. Weg mit dir. Ich glaub, da war ich wieder ziemlich schlampig unterwegs. Beim Absuchen. Ja gut, da hat mich abgedroschen. Die Mami. Aber die hat die besten Zeiten hinter sich. Okay, pass auf. Da war auf jeden Fall der Embryo, seht das? Mit dem Rezept für das Serum. Und mit dem Serum kann man die Wahnsinnigen heilen. Wer? Wer haut da rum, ha? Jetzt, wenn's freiwillig rausgeht, dann erschieß ich dich nicht. Was sagst denn? Ja gut, keiner da. Der traut sich nicht. Haben wir noch was? Nicht, oder? Da ist nix. Gerümpel, ja, und ein paar Käfer. Okay, Leute, die Laterne. Und geöffnet. Ja, was haben wir da? Ein Krokodil. Was soll denn das sein? Ein Brettspiel schon? Da schau her, die Brettspielsammlung entdeckt. Geil. Mag eena zocken? Des is en Kinnerzimmer, oder wie? Do schau her. Evelyn. My family. Hat ja e große Familie, hä? Ja gut, paar Schuh. Die kannst bei eBay verkaufen. Vielleicht kriegst du was dafür. Hallo Evelyn, bist du da drin? Mehr nix. Grad e paar verstummelte Puppen. Ja, ich merk schon, die is e Wahnsinnige. Die Evelyn. Des is e Schiff. Der Untergang der Titanic. Des is immer der Teddy schon. Er is infiziert. Wie schaut denn aus? Bist du tot oder was? Oder lebt der? Also für mein Geschmack e bissel finster. Ja, da is verrammelt. Ja, des is die anner Seit schon. Mein Gott. Hätt er locker hinterstehn können. Oh. Des stinkt nach Feinden, hä? So, wo is der Feind? Oh, oh. Hallo Chucky, wo bist du? Net da? Hätt ja sei können. Irgendetwas stimmt mit mir nicht. Des mein ich aber aa. Liegt an der Erziehung. Was rumpelt da? Oh. Bleib Scheiße. fort. Wer spricht? War des Evelyn? Wo is die? Ja, Evelyn, zeig di mol. Ich mag di mol sehen. Haben sie es da eingesperrt oder was? Da is uff. Ja, des schaut ja gar net gut aus. Gibt's en Bossfight? Ich hoff emol net. Ja, was haben wir da? E Puppenhaus. Eine Markierung. Ja, schloft die da, oder wie? Liegt die unter Bett? Eine Kiste, da sind die Schmuddelfotos drin. Mol wetten. Des is doch eindeutig en Durchgang, schön. Geht des? Ja, wer sitzt denn da? Is des Evelyn? Um Gottes Willen. En D-Serie-Arm. Oh mein Gott, ich schätze, das ist er. Geil, wollt ich schon immer haben. Okay, bin im Besitz eines Armes. So, wer steht da? Ich dät mal sagen, das war Evelyn. Ah, ich seh schon, einen Puppenfetisch. Und was für einen. Oder sie mag keine Puppen. Weil sie es alle aufgehängt hat. Evelyn! Du Luder! Ich befürchte, irgendwas passiert jetzt. Möchtst mich erschrecken? Das funktioniert nicht. Ich geh lieber. Oh. Der Kollege, nicht mit mir. Bei mir gibt's keine Faxen. Nur Ergebnisse. Ja, du schlemmiges Ding, wie schaut denn aus? Hat er einen Bruder? Bestimmt. Ja, was hängt denn da? Ja, grüß Gott. Ja, das hat dir gefallen, oder? Aber ganz sicher. Ja, jetzt hab ich, was hab ich? Keine Muni mehr. Komm ich da hinten? Nicht, oder? Schaut nicht so aus. So athletisch is er nicht. Mein Gott, der Teddybär, der schaukelt immer noch. Was sagt man da drin? Die Materialien für Serum finden. Ja, was brauch ich dafür? Das weiß ich nimmer. Wer? Er da schon. Oh. Schnell weg da. Der is ein bissel sauer. Das war nix, Kumpel. Gibt er auf? Noch nicht, oder? Geht das? Oder kommt der nochmal? Also, jetzt hat. Der muss einfach mal die Schnauze vollpumpen. Mit Blei. Dann kapiert er schon. Geht da die Luft aus? Nein. Hätt ja sein können. Ein kleiner Gag nebenbei. Ja, ja, und mehr haben wir nicht, oder wie? Das war der ganze Zauber. Da war ja nix, gell? Warte mal, da vorn war das Rezept, oder? Wer? Möcht da noch einer? Ja, so, Telefon, ja gut. Wer stört denn schon wieder? Hast Ja, ich hab ihn. Können wir mit dem Ding wirklich ein Serum herstellen? Wird schon klappen. Wenn wir es hergestellt haben, können wir hier raus. Gemeinsam. Ich warte im Wohnwagen auf dich. Okay. Im Wohnwagen. Ja, ich dät mal sagen, der sacht trau ich net ganz.